please come. Mpigie makofi kiongozi wetu ambaye alifanyia kazi imara. Mwaka karibu. Thank you, sir. Biamono Richard. Abantu baminto babo basi esiaika baminto baga igamosora. All the leaders who have come here, Honorable Jini Wamalwa, the members of parliament, both from the National Assembly, from Senate and from Senate, Aba MC Mwens Muregaiga, abantu baminto bagusiye yaito. Ingona chati inde nama yanda kiaro mongino yega 2017 kalongo gichikura kuna chete buwa yaga ansabera. Mumurore oye ingona amanyorete Kisii County ale korokure medical superintendent karuo ronka mopima karuo yonya bioge nkabo obo director wa Kenya Kisii Teaching and Referral Hospital. Kerona moeto obo director obo igare goche sinde onyankende kero nimbate bilete wintare okaraga obo basi lakini aria enya gitari ya rengo eko make sense eke wintonse bakarone nyumba na agaje tabangi na mother and child 350 beds amba na eto mbete ya nekoigo na endo monto okorete gasi iyo Dr. Ndali akagenda akanyora enya gitari no na machi teyo akabeke ball dialysis machines inchi arengo tukagora uchigaika 17 nebinte binge ndabatebi umwana uyo minto twakorere aye daktari na korusiti gaiga gakoira ngumbu gakoira London no manye telili bitu twakorige county naye kwarego kwana obunete but kwarego kwana rabasungu gakoira America no manye tebinge twachete korigyo gakoira India na saange igo daktari aye omongino yobwali ki doctor even mwagona abana bali baye oyo onde na no oyo onde oteyo na no mwalimu omanene oromo director na na ligete Kisii County ichenda gedemba tebi gaba basi ekana renge governor igona are korua aba chief officer korukere constituency na ye omo chief officer yomo lakini ga mobas wana baete chief officer between 5 and 6 esa ulmore asarenga nene aba chief officer aba musombo yote nagaiga naro muswati ndo ko ku Beatrice Kambuni Njoga paka na Onyensuanya kwale batano actually abanta ubonsi pi including daktari na wegete nyagitari igondo chenga na bobo korora bange nga inkabari ora yobuya nobora ibomorembe obwanchani omoreme robwanchani obora yobuya botage tiogende esaba ndo bwata mayanda ochigo kora bintu bibo onde tayo go chigeta nanga watigara kwabera nyomba eriegeretebo